Rais Ruto naarua nakinyite nteere cia kaunti ya Embu, na aria agwatanirite na Akristo ba kanisa ya Full Gospel Gatunduri gicigone mbunge kia Manyata. Ruto agikira wirane bwa gukiria cibitari ya Embu Level 5 amwe na ya Siakago. Bubu ni kenda kwagirithia na gukiria utungata bwa ugima nteere iu. Rita Mwaniki ari nacio nkuruki. Muthamaki wa bururi niwe William Ruto niugite ni ukorwo akigwatirira thirikari ya kaunti ya Embu kuthondeka thibitari ngurani cia kaunti ino. Ino ni vuvu ya thibitari ino gukorwa itakuvota kuvecana utungata uria ubatie kuri arwaru, kwona itiri na indo iria ciagirire cia urigiti. Nikaongea na gavana wenu, nikaambia nimepata nafasi ya kujenga hospitali mbili tatu. Hospitali ya Siakago, nikaambiwa ya kwamba pale ndio iko na matatizo. So, kabla ya mwisho wa mwaka huu, contractor atakuwa hapo, tumewapatia milioni 450 ya kuwajengea hospitali ya mother and child pale Siakago. Wiki hii ambayo inakuja, watu wa Italy wanakuja, tuzungumzie level 5 hospitali yenu ya Embu Town hapa. Mwenari wake, gavana wa kaunti ya Embu niwe Cecily Mbarire, niugite ni ukuthi na mbere gwikara ndari ya thirikari nene niguo ikarie kaunti ya Embu mavote kugunika na mirandi ngurani ya uthii wa na mbere. I want to tell you, Your Excellency, where I'm going to stay with you. Because nitakaa na wewe. Siendi. Siendi mahali. Ni mwegua andu akwa? Siendi. And because I know you're getting a second term, I'll stay with you because I want 2,000 kilometers of lami in Embu County out of the 20,000. Guku nake seneta wa kaunti ya Embu niwe Alexander Mundigi akiugaga vari bata ya atongoria kurutithania wira vamwe ni undu wa uthii wa na mbere wa kaunti ya Embu. Nimekuwa nikisema miaka 10 tufanye assessment, na miaka 4 ya William Ruto na Professor Abraham Kindiki Kithure, tufanye assessment ni tumefanyiwa. Maharitie miario ino mari mwena wa kanitha wa ACK Gatunduri thiini wa gicigo mbunge kia Manyata, kuria marai kigongona-ri gia kanitha. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Mucii.